Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli si Nabi Musa sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu United Democratic Party yépp. Képp koo xam ne yaa ngi nekk UDP, maa ngi laa nuyu, di la gërëm, di la sant. Di nuyu Yaya Company, di leen gërëm, di leen sant. Di nuyu ndaw bu góor ak bu jigéen, di leen gërëm, di leen sant. Gis naa seen taxawaay si campagne bi. Di gërëm ñépp nag, ku nekk def nga li nga war a def. Fi mu nekk nag, samedi la election, on the 9th April. Ci la ñoo sànni karta. Li tax ma jóg di wax mooy sponsor candidates yi nga xam ne United Democratic Party ñoo leen taxawal, nañ jéem ut polling agents yoo xam ne ñu réglé, polling agents yoo xam ne strong nañ, determined nañ, polling agents yoo xam ne duñ weak, polling agents yoo xam ne dinañ mun, dinañ xam naka la, polling agents yoo xam ne dinañ am experience, dinañ am fit pour tackle problème. Buñ jël benn polling agent boo xam ne dafa reluctant, du xam li moo def, buñ ko nangu. Maa ngi ñaan, ut leen xale yu dëgër dëgër, mbaa mag ñi futteeku nekk polling agents. Parce que polling agents yi ñooy nekk counting agents. Bon, mag ñi nekk si gox yi, buñ ko bàyyee xale yi, nañ taxawu seen député yi ndax ñu mun a gagné. Election bi yépp si polling agents yi, sànni bi ak compte bi moo am solo. Sànni karta bi ak compte bi moo am solo. Waaw. Te si suba si suñu indee mabul si, compte leen ko, nga recountaat ko. Soo leen ko compte, ngeen compte waat. Yéen dinañ la 70 la, fekkee 80 la. Waaye ngeen compte waat ko ba xam naka la, ngeen record mabul si ngeen receive yéen. Kenn ku nekk nga record ko. Noonu la, na ngeen strong bu baax a baax a baax a baax. Ma di leen gërëm, di leen sant, di ñaanal ñépp nag. Maa ngi wish sponsor candidate United Democratic Party yépp pour 9 April National Assembly election, maa ngi leen di wish very good luck. Yal na leen Yàlla may ndam, yéen ñépp ngeen gagné si barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye góorgóorlu leen si agency, agency daal moo am solo. Anti Yam la mu UDP, jërë leen jëf. Assalamu alaikum, Omar Kamara Forum Two, ŋal bee kontoŋ, muso kafurinkee, dindiŋ keebaa. Yoo, ali niŋ ali baadimmaa le mu Omar Kamara, ka bee kontoŋ, aniŋ ka bee tentu, aniŋ ka bee jayi. Ŋa a loŋ ɲiŋ audiolu si a siyaa noo le puru moolu ye a moyi. Yoo, saayiŋ fele n sutiyaata naŋ karte fayoo la. Yoo, Busumbala komeŋ i la karte fayi tundoo. Yoo, n na ŋaniyoo mu meŋ ti, Ala maa wo ŋaniyoo ɲiŋ, Ala maa wo sabatindi. Yoo, aduŋ independent meŋ fanaŋ loota jee, komeŋ kabiriŋ kunuŋ duŋ, meŋ ntolu be positionoo meŋ to, m be wo le to. Yoo, ntolu maŋ tara moo kooma, aduŋ m buka moo faasaa moo ye. Yoo, aduŋ m buka a je ko ka a fo n lafita, hani even Ousainou Darboe dammaa la, hani n lafita le patiyoo a ye bankoo mara ɲiŋ kamma ko, tumandoo baa to, n na jikoo to, wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a la mararoo si beteyaa noo. Yoo, aduŋ karte fayoo fele a sutiyaata naŋ ka moolu bondi a kalama. Bii teŋ, n na londimoo wo, n si a fo Barrow la moolu niŋ i la kuriyaa ye a kafu ɲoo ma, i ye a bali, wo le Mamadou Sabally ti. Yoo, i ye a je ko i la semboo le be i bulu, i ye a je ko itolu si kuu ke noo le. Yoo, woto, Kante meŋ be looriŋ jee, Mohamed Kante, UDP-nkoolu, moo kana kamfaa, moo kana a je ko Mamadou Kante wo le ye Mamadou Sabally bali loo la. Moo kana wo je. Walla mennu be Mamadou Sabally nooma, Mamadou Kante nooma, wo le ye Mamadou Sabally bali loo la. Wolu lelu be kuu ke kaŋ duuma, ali ŋana wolu juubee, ali ŋa n na patiyoo juubee saayiŋ. M bee ŋa rally UDP, ŋa UDP je, n kana Mamadou Sabally je, n kana, a fele a too bota n kono, n kana Mohamed Kante je. Saayiŋ ŋa a juubee doroŋ n na positionoo fo n si jee soto noo. Nte ɲiŋ ne ka fo nte bulu waati wo waati. Yoo, wo le ye a tinna n ka n na diyaamoo kaaɲaŋ baake. Bayiri n maŋ lafi, ŋa lafi baake moo la. Siniŋ saama n si naa doo fanaŋ je meŋ ye a loŋ ko n si lafi noo wo la. Aduŋ niŋ Ala maŋ taa bee, tumandoo i si taa kuma fo meŋ ye a loŋ ko a niŋ jenkoo mulunta, nte duŋ n maŋ lafi wo la. Yoo, wo le ye a tinna n ka a fo ko, ali ŋa duwaa fo Ala si a ke, i ye n na londimoo, i ye wo londi. Niŋ i ye wo londi de, wo le be diyaa la. N faŋo la nete muŋ ko, i ye karitewo joloo a kono fo a ye faa tap, Busumbala la constituency kaŋ. Yoo, bari niŋ a ye a tara misaali fee, wo maŋ ke n na ŋaniyoo to, wo maŋ ke noo. Ali ŋa ɲoo mammandi, ali ŋa bula ɲoo nooma, ali ŋa ɲoo wakiilindi, ɲiŋ fanaŋ be ke la n sawoo ti le. Mandinkoolu ko, bono talaŋo wo le fisaata bono bumbuluŋo ti de. Bono talaŋo wo le fisaata bono bumbuluŋo ti. Yoo, aduŋ niŋ i ye a je nte ko meŋ kumoo doolu ka naa, n buka lafi diyaamu baa la, n buka lafi le puru ŋa ke ɲoo jawoo ti. Politikoo kono, niŋ bee ŋa ŋaniya londimoo le soto. I ye a loŋ waatoo meŋ na dipiteyaa karte fayoo bi naa kaŋ. Waatoo meŋ na dipiteyaa bi naa tomboŋ kaŋ, ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne, forumoo kono. N ko, nte lafita dandaraaroo bulandi la, mennu ye a loŋ ko atolu le be moolu tomboŋ na. Ali be moolu mennu tomboŋ na, n siyaata ɲoo kaŋ ne, moo bee ye kanu moo le soto. Bari n teta moo tomboŋ na. Nte duŋ te moo point la moo ye n ko ali moo kaari tomboŋ. N teta wo ke la de. Niŋ n na daa siyaa ɲaa wo ɲaa ɲiŋ forumoo kono, n te a ke la. A diyaata n niŋ moo teema, a teeriyaata n niŋ moo teema, kuma be bo la nte bulu ɲiŋ diaspora jaŋ ne ko suukoronkoo le ko ali ɲanta kaari tomboŋ na le. N maŋ a fo mennu fanaalu ye a ke, i maŋ ɲaŋ na a ke la. I la ŋaniyoo le mu. Yoo, bari ntelu te a ke la. Nte te a ke la de. Yoo, bari n si a noo le ŋa a fo ko, bii niŋ a kuntuta a maŋ tafu. A kuntuta a maŋ tafu, woto ali ŋa bula, ŋa patiyo la interestoo juubee. Wo te ɲiŋ moo fuloo ti. I ye a loŋ, niŋ nte be lafi la, niŋ n be kumoo fo la, n ka lafi le a ye koyi. Moo kana a je ko ka a fo ko n be ite tuumi kaŋ ne, oo n be laa kaŋ doo le kaŋ, oo n be doo le faasaa kaŋ. Because kumoo maŋ sooneyaa. Niŋ ite ye kumoo fo doroŋ, Mandinkoolu ye wo le fo, i ko kumoo mu kambandiŋo le ti. A lamoyi baa wo le ka a ke kee kanaŋo ti. Kambandi baa ti. Kumoo mu kambandiŋo le ti. A lamoyirilaa wo le ka a ke kambandi baa ti, kee kanaŋo ti. So, woto wo kamma ko, Busumbala la constituency kaŋ, ali bee ŋa politikoo ke. Ali bee ŋa politikoo ke, ŋa rally behind Mohamed Kante Koma. Ɲiŋ kamma ko, aduŋ ŋa a loŋ ko i be ɲoo moyi kaŋ ne, aduŋ i niŋ a ka ɲoo moyi le, i ka karitewo fayi, i be a samba kaŋ dulaalu to le, aduŋ i be politikoo ke la, ŋa a loŋ ne UDP-nkoolu be wo ke la, aduŋ ŋa a loŋ ne ko even hani a tara misaali fee, Mamadou Sabally faŋo be a ŋaniyoo soto la, a be a ke la le, because a fo a ye UDP le kanu a la heart kono. So, wo nte la diyaamoo be dii la wo le kaŋ. Nte buka palaasi muta moo ye, aduŋ buka moo bali palaasi la. I ye a loŋ wo le ye a tinna nte buka duŋ baake kuu kono. Because niŋ n ko n be duŋ baa la doroŋ, niŋ n maŋ naa n sawoo soto doroŋ, a bi taa ke la ɲiŋ niikuyaa le ti. Yoo, bankoo jarita n ɲe le nak. Yoo, bari a maŋ jari n ɲe tumandoo palaasi be palaasi to, tunkuŋ be tunkuŋ to, puru ka futa jee. N te moo haasidiyaa la moo ye, n te moo bali la moo ye, aduŋ n te moo kanu la moo ti. Meŋ kummaayaata nak, wo le mu ɲiŋ ti ko palaasoo ɲiŋ fo UDP kana foonoo a la. Even hani a taata soto independent la. Bari wo independent be loo la le, a be bankoo la, Busumbalankoolu la lafi kuwo i be wo le play la. Ali kana a je ko UDP la londimoo maŋ loo ŋa kamfaa, hani. Ali kana a je ko UDP la londimoo maŋ loo, ɲiŋ meŋ be looriŋ, wo le be duuma, hani. Ali kana wo ke. Ali kana wo miira faŋ. Ŋa a loŋ n te wo miira la, bari ali kana wo miira. Politikoo niŋ a diyaamoo siyaata, niŋ a diyaamoo siyaata doroŋ, yoo, moolu ka miira jamaalu le soto jee. Yoo, bari positionoo ɲiŋ, muŋ ne be a ke noo la, moolu be meŋ soto noo la jee? Nte ka jee le fo waati wo waati. Wo le la n ka lafi kuu politikoo kono a ka kaaɲaŋ. Bii Mohamed Keita wo le bi jee. Mohamed Kante. UDP diŋolu mennu be Busumbala constituency kaŋ, ali ŋa kamfaa, ŋa n na kamfaa daa. I ye a loŋ n be kuma kiliŋ fo la ali ye, i si hakiloo tu baake. Niŋ i be politikoo kono, niŋ i kamfaata, i kamfaata. Moo be feŋo dii ke kaŋ. Niŋ i kamfaata, i ye right soto le, kana kamfaa, i ye sii. Niŋ moo be semboo jaayi ke kaŋ, a loota i kaŋ kaŋ, i be laariŋ duuma. I buka mammaŋ, i faa be tara a la bulu le. Bari niŋ i ka mammaŋ doroŋ, a si ke noo a fanaŋ siŋo lafita loo ɲaameŋ na, ate wo soto noo la. So, ɲiŋ be wo le ɲaama. Niŋ Barrow la moolu, aniŋ a la moolu ye planoo siti, i ye ntolu la lundiŋ moo meŋ keta Momodou Sabally ti, i ye i siŋo loo a kaŋ. Ali ntolu dammaalu le ɲanta taa la sii la ŋa miira. N kana a ke ɲoo jawu ti, n kana miira jawu soto ɲoo ye, ŋa try, n na positionoo ɲiŋ meŋ bi jee, even saayiŋ, bayiri moo soto la londiŋ moo doo bi jee, ŋa feere ke ŋa karitewo fayi wo ye, ŋa wo tambindi. Saayiŋ positionoo ɲiŋ meŋ n be lafiriŋ a la, ate kana a soto, a maŋ a soto. Saayiŋ wo be soto noo la ɲaadii le? Jee kummaayaata baake le. Yoo, doolu si a fo ko bari waatoo meŋ na ɲiŋ kuwolu be ke la, ali buka diyaamu, hani, i ye a loŋ. Nte lafita kuma kiliŋ, moolu ye wo le fahaamu nte to. Nte maŋ tara moo personnel nooma. No. Ko n be moo le nooma, wo le ye a tinna n buka diyaamu baake fans clubolu kono. Yoo, although nte la forumoo maŋ ke fans club ti. UDP political forum le mu. Because n maŋ lafi ka n na kanoo yitandi moo kiliŋ na, saama doo si naa, ŋa naa a fo n be n na kanoo yitandi la wo la, n te tiliŋ na. So, wo le ye a tinna nte always, always, nte ka tara UDP partiyo le nooma. N te tara Dumbuya nooma, n te tara Ansumana Jaaɲi nooma, n te tara Ansumana Dahaba nooma, n te tara Alaji Jara nooma, i ye i loo ɲoo kaŋ, i ye i loo ɲoo kaŋ, Saliou ɲolu nooma, no. Nte be teema le. Nte la kuwo, waati wo waati n na politikoo ka tara beesiriŋ meŋ kaŋ, wo le mu teema ti. So, wo le ye a tinna n buka lafi pour ka bula baake. Hani niŋ n bulata fanaŋ, n buka lafi pour ka landa tambi kuma baa fo any fans clubolu kono. Because n maŋ lafi ka n na ŋaniyo dii baake moo la. Because n si a dii noo ite la le, Dumbuya la le, saama Ansumana ye naa, ŋa a fo n be a dii la a la. So, n te ke la tooɲaa, aduŋ n te tooɲaa fo la. Moo buka moo fula soto noo i ŋaniyo kono, i ko wolu bee, i ye lafi wolu bee ye feŋ kiliŋo soto. Wo te tooɲaa ti. I be ke la naafikoolu ti, wo ye ke wuloo ti. So, wo duŋ mu kuu le ti, mais ali hakketu nak, diyala moral, wo duŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko nte buka lafi baake a la. So, wo le ye a tinna n ko, kabiriŋ waatoo meŋ na i pareeta, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, luŋ meŋ na i pareeta tombondiroo la, i be tombondiroo la. N ko, ali ŋa wakiili, ŋa n deyi, ŋa moolu bula mennu ye a loŋ ko itolu le ɲanta karitewo fayi la, i ye moolu tomboŋ, i lafita moolu mennu la, itolu le be karitewolu fayi la, ntolu ye sii, niŋ i ye tombondiroo ke fo i ye bandi. Ŋa naa muru, ntolu ŋa politikoo ke, mennu ɲanta karitewo fayi la, niŋ ali ye ali la karitewo fayi, ali ɲanta muŋ ne nafaa soto la, niŋ ali ye ali la karitewo fayi la, ali ɲanta a fayi la moo jumaa le, niŋ ali be ali la karitewo fayi la, niŋ ali ye a fayi, ali ɲanta ali la karitewo protect la ɲaadii le. Ɲiŋ si ke ntolu la kuwo ti. Bari wo si a tara ntolu maŋ diyaamu moo kaari le ɲanta tomboŋ na, moo kaari le maŋ ɲaŋ na tomboŋ na, nte te wo fo la moo ye. Nte niŋ i ye moo wo moo tomboŋ, a keta diaspora ti wo, a keta suwo kono ti wo, problème te jee. As long i be UDP le kono, i be UDP political party le ɲaato, I will try to follow you and I will sell your agenda, wo te problème ti. Yoo, bari pour ka tara moo personnel nooma, nte buka wo ke. Wo le ye a tinna n ka a fo ali ye ko hani Ousainou Darboe a si ke nte ŋa taa Afrika, ŋa taa ŋa naa, n te a je la. Because nte te n na haajoo bula n ko n ka taa a juubee. A la alifaayaa kaŋ n si taa pour ka taa kono, bari ko party leader yaa lemu, niŋ wo dammaa dammaa lemu, n te taa. So, n maŋ tara moo personnel nooma. Aduŋ n buka politikoo ke moo personnel ye. No. It never impossible. Fanfo nteŋ, aduŋ a maŋ ke ko ŋa n faŋ ne siyaa ti. No. N ka bori daameŋ to la, wo le mu ɲiŋ ti ko n maŋ lafi ŋa ke neŋ fata fula le ti. Ɲiŋ ne ye a tinna nte buka politikoo ke moo ye. N maŋ a fo mennu ka a ke, wolu fanaŋ mu neŋ fata fula le ti hani. Bari ŋa meŋ fo n na kumoo foloo dulaa to, ŋa a miira Mandinka diŋolu be wo moyi la le. Kumoo folaa, niŋ i ye kumoo fo doroŋ, wo ka a ke kambandiŋo le ti. Meŋ be a lamoyi la doroŋ, wo le ka a ke kee kanaŋo ti, a ye a ke kambandi baa ti. So a bi teŋ. UDP nkoolu mennu be Busumbala constituency kaŋ, niŋ ali ye ŋaniyo soto UDP ye, ali lafita UDP la, ali lafita UDP ye palaasoo kaɲee. Komi ntolu la londiŋ moo meŋ Momodou Sabally ti, wo maŋ naa qualified pour ka loo. Ŋa ali daani, ali feere ke, ali ye rally behind Mohamed Kante kooma, ali ye karteo fayi Mohamed Kante, a ye siiraŋ soto independent tooyaa la, bari a ye siiraŋo mara UDP tooyaa la. So, ɲiŋ mu kuma le ti meŋ ye a loŋ ko pour ka naa, because saayiŋ teŋ karte fayo maŋ jamfa. Yoo, aduŋ, niŋ ɲiŋ siifaa keta moolu siyaata daameŋ, ŋa a loŋ ne moo wo moo te tambi, moo wo moo ye ŋaniya moo le soto. Wo le naa tili foloo, luŋ foloo ŋa a fo moolu ye, n ko bee ye ŋaniyoolu le soto. Bari ali ŋa n na ŋaniyoolu juubee baŋ, ŋa i tenteŋ baŋ, benta daa wo daa ŋa a juubee jumaa mu UDP la interest. This is very important. So, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, ali ŋa a try by all means. Try, Busumbaalankoolu, ali a try, ali ye bula Mamadou Kante nooma saayiŋ. Ntolu la londimoo mu Mamadou Sabally ti. A maŋ loo. A maŋ ke n na sawoo ti. A maŋ ke n na diyaa ti. Ŋa a loŋ ne dindiŋ politicianoo le mu. Aduŋ a ye politikoo la fit soto le. Aduŋ a ye patiyo soto a la heart kono le. So, therefore, mansakunda la kuruyaa niŋ i la balaŋo, aniŋ ko itolu ko semboo le be i bulu. I lafita wo le emphasize la moolu kaŋ. So, wo le mu itolu la miiroo ti. Bari wo kana a tinna ntolu ŋa n foɲo, ntolu ŋa bono, ntolu ŋa kuu ke, meŋ ye a loŋ ko, meŋ maŋ beteyaa. So, because niŋ moo lafita semboo jaayi la i kaŋ, niŋ i ye tu a bulu, i la mantooroo ka kafu le. Niŋ i maŋ tu a bulu, tumandoo bari a si ke noo, ite le faŋo semboo warata a ti, wo a si ke noo ite le kalanta a ti. I la fitifitio a bulu, a si ke noo a lafita i mantoora la ɲaama, a te i mantoora noo la wo ɲaama. So, ɲiŋ independent mu wo le ti. Ali wuli, ali ŋa wuli, ŋa n na time waste, ŋa taa karteo fayi independent o ye. Mohamed Kante, a ye kaɲee, Barrow la ɲiŋ moolu kana kaɲee. N kana a je ko, meŋ be looriŋ independent, kabiriŋ i ye wo je looriŋ doroŋ, wo le ye a tinna i maŋ ɲiŋ ntolu la londimoo accept. No. Niŋ ŋa wo soto doroŋ, n be jawuyaa le soto la ɲoo ye. Palaasi jamaa le be ɲaato. Palaasi jamaa le be ɲaato. So, ka moo bee daani, Busumbala constituency kaŋ, ali wuli, ali ye karteo fayi Mohamed Kante ye. N maŋ a fo ko ali be karteo fayi la Mohamed Kante kuŋo le ye. Hani, Mohamed Kante karteo be fayi la a ye ne ɲiŋ kamma ko, Barrow kana wo palaasoo taa, wo palaasoo ɲiŋ Mohamed Kante ye a soto, Mohamed Kante ye a soto, wo le fisiyaata, Barrow ye a soto. Because niŋ Mohamed Kante ye a soto, a ye a soto independent ne tooyaa la. Bari a UDP diŋo le Mohamed Kante ti. A la loo independent, daliiloo meŋ ye wo saabu wo le mu ɲiŋ ti ko, kabiriŋ waatoo meŋ na i ye ntolu la candidate o ban, i ko i ye a disqualified le, a te loo noo la. So woto, in politically, a te continue la UDP too la. Bari UDP la palaasoo le mu hani saayiŋ. Aduŋ UDP la londimoo le mu hani saayiŋ. Aduŋ UDP diŋolu le be a kooma hani saayiŋ. Aduŋ UDP diŋolu le ɲanta karteo fayi la hani bii. UDP nkoolu le ɲanta a kaɲandi, niŋ ali ye a kaɲandi fanaŋ siiraŋo mu ali la siiraŋo le ti n na mooyaa kono. In politically, and politikoo la siloo la, a te fo noo la ko UDP la candidate le mu, UDP la boxoo nteŋ. Bari in ntolu la ŋaniyoo to, aniŋ n na jeeroo to, UDP le taa mu. Bayiri ntolu la candidate o, i ye semboo le laa a kaŋ, i maŋ pare pour a ye tambi. Woto saayiŋ ali n kana kamfaa ŋa n koo ladii siiraŋo la. Dukare. Karte fayilaalu, n be appeal la ali bee. Ali ɲiŋ audio siyaa, i ye a lamoyi, n maŋ ke ko n be politikoo ke kaŋ Mohamed Kante le ye. N maŋ tara politikoo ke kaŋ Mohamed Sabally ye. No. Ntolu ka lamoyi le, keerilaalu ye a ke. Niŋ a tara misaali fee, a danta daameŋ sembe ti jee, ŋa feere ke ŋa patiyo juubee, ŋa karteo fayi patiyo. I ye a loŋ kumoo, i ka kuma kuma le la meŋ ye a loŋ ko i si nafaa soto jee. Kumoo meŋ ye a loŋ ko i be a fo la jaŋ ne, i ye a fo jaŋ fo i kuŋo ye teyi, i te nafaa soto la jee, i be i la energy use kaŋ, tumandoo moolu faŋo si ke ɲaamaatoo to. Mennu faŋo ye kumoo faham. So, wo le ye a tinna ntolu buka lafi diyaamu la kumoo bee la. Aduŋ a maŋ ke ko n ka n faŋ ne siyaa kumoo doolu ti, hani. Kumoo doo bi jee, i ka kumoo bondi i daa kono, i ka a fo moolu ye, wo te nafaa soto la, a te use soto la. Fo niŋ i ko i be moolu le toora kaŋ. O misaali fee i be moolu le toora la. So, n buka lafi wo la. N buka politique ke moo kuŋo ye. No, impossible. A moota Gambia faŋ. N ko hani Ousainou Darboe niŋ a ka n lamoyi ba, niŋ a ka, n be a foɲo la, n be a stop la. N buka politique ke moo ye, n ka a ke patiyo le ye, UDP. So, n buka moo koŋ, aduŋ n buka lafi baake moo la fo a ye tambi. Ko m be politikoo ke la moo le, no. Aduŋ m buka place koŋ moo ye. Aduŋ m buka place ɲiniŋ moo fanaŋ ye. Nte la politikoo bitaandi. Moo kana n ke jawu ti, nte maŋ moo ke jawu ti. Ali abaraka baake, ali niŋ ali baadiŋ Mala Omar Kamara.